Kɛ nhiam dee lar kuäär ni Kuoth tɛth lɔaac kɛ ɣöö cɛ lɛ bo̱th kɛ ɣöö bɛ yɛ la ruac ɛmɛ. Ɛn ruac ɛmɛ wëë kä nɛy diaal tin kɔn tin la Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ nhiam lan ŋɔ la go̱r lo̱ŋ ɣöö to dee riɛt dee lar sometime, 'cause ŋi̱i̱c yɛn ɛ ɣöö Nuääri da very important. Ɛn ɣöö ban te tëëkɛ very important. Ɛn ɛ tëk ran wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ very important. Ɛn cɛ dee kɛ jiök, mi ci jiök, mi cɛ gua̱n, mi cɛ jɛ nɛn, ɛŋu la tuɔɔk kä jɛ? La juɛl a la ja thil a la tini juɛl a tiw tiw nɛ. A jɛ nhɔk dan nhɔk Nuɛɛr, mi cɛ Nuɛɛr nɛn tëëkɛ mat, mi duŋ unity kä la lɔcdä la tɛth ɛlɔ̱ŋ. Gua̱th in la lɔcdä jiäk thi̱n ɣöö mi Nuɛɛri mi dɛk kɛn ro̱diɛn. Ci kɔ mi ca wä Nuɛɛr ɛmɛ, kɛ Nuɛɛr ɛmɛ, la na lo̱k ɛlɔ̱ŋ. I love it when mi ti Nuɛɛri kɛ mat, especially youth, mi ti kɛn kɛ mat kamnikiɛn lo̱ dɔl kɔn tok, la lɔcdɛ la tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ciɛn la gat kɛl kä Nuɛɛr mɔ bä mi nhɔk ɣöö dee Nuɛɛr dee kɛ tekɛ unity. Ti Nuɛɛr ti ŋuan thi̱n ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti nhɔk ɣöö dee Nuɛɛr tekɛ unity. Kulɛ thilɛ way mi man a ro̱diɛn kɛ jɛ. Kua kɔn youth kua nɛ discourage ɛ elders ni kɔ. Kɛ ɣöö kɛn tin go̱r kɛn kɛ ci kɛn kɔn go̱r nɛy kɛ. Nɛ go̱r nɛy nɔ Nuɛɛr dee kɛ tekɛ unity. Ɛn unity Nuɛɛr bɛ mal bɛ ji̱ no̱o̱ŋ. Ɛn unity Nuɛɛr bɛ woc ba jɛ jakä jaw ba jɛ lat. Ɛn unity Nuɛɛr puɔ̱nydɛ, bɛ naath bɛ kɛ jakä ɣöö to dee kɛ tekɛ thor biɛli. Dee kɛ tekɛ car ti gɔw. Thilɛ mac mi dee lɛ wi̱i̱ rɛy wec Nuɛɛri. Ɛn nɛmɛ jak nɛ ko̱o̱t to bi nɛ lät ɛ bum kɛ ɣöö go̱n ɛ to ba cieŋ jiäk ba kɛ yi̱k päl.